Чӑваш Енре мӗнпур ҫӗршыври пекех халӑха ковид-19 вирусран хӳтӗлекен вакцинӑпа тивӗҫтерме пуҫланӑ. Ку ӗҫ-пуҫа мӗнле йӗркелессине правительство канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Прививка тӑвас кӑмӑллисем вырӑнти поликлиника регистратуринче участокри врач патӗнче заявка хӑварма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 122 номерпе шӑнкӑравласа ҫырӑнма юрать. Сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов пӗлтернӗ тӑрӑх калаҫу роботпа пулса иртет. Унӑн ыйтӑвӗсене хуравласан тытӑм хӑех пациент хӑш участока кӗнине палӑртать, черете тӑратать. Ун хыҫҫӑн тухтӑрсем шӑнкӑравласа тепӗр хут больницӑна хӑш кун тата вӑхӑтра пырассине ҫирӗплетеҫҫӗ. Пирӗн республикӑна паянхи кун 4202 вакцина дози килнӗ. Анчах та калас пулать, ҫак вакцинӑна илесшӗн ҫынсен шучӗ те питӗ нумай. Ҫавӑнпа та пурне те ҫак вакцинӑна кам хӑйне илесшӗн, кам хӑйне тутарасшӑн ҫывӑх вӑхӑтра ҫырӑнма сӗнетӗп. Мӗншӗн тесессӗн кам ҫырӑннӑ, вӗсене майӗпен чӗнсе ҫак вакцинӑна прививкӑсем туса пырӑпӑр. Калас пулать, ҫулталӑк тӑрӑхӗнче эпир 600 000 ытла ҫынна ҫак вакцинӑна илме май парасшӑн. Прививкӑна ҫавӑн пекех патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗ урлӑ ҫырӑнма юрать. Ку тӗлӗшпе те нимӗнле йывӑрлӑх та пулмалла мар. Малтан тытӑма харпӑр хӑй ячӗпе кӗмелле, тухтӑр патне ҫырӑнмалли йӗркепе вакцинаци тенине суйласа илмелле. Сайт пушӑ вырӑнпа вӑхӑт прививка пӳлӗмне суйлама сӗнет. Цифра аталанӑвӗн министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Кристина Майнина палӑртнӑ тӑрӑх, малашне порталта вакцинаци валли ятарлӑ пускӑч пулать. Аса илтеретпӗр, эмелпе чи малтан тухтӑрсене, вӗрентекенсене тата социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансене тивӗҫтернӗ. Кӑҫалтан прививка тӑвакансен ҫулне ӳстернӗ, малашне 60 ҫултан аслӑраххисем те вирусран хӳтӗленме пултараҫҫӗ. Чӑн та, унччен тухтӑрпа канашламалла, чи пӗлтерӗшли шала кайнӑ чирсем пулмалла мар.